bro. Dal. Mutulito. Mutulito shout out. Mutulito shout out. Mayong gabi. Shout out ni Mutulito. Guys, no, follow siya, subscribe guys. Mo kalimot. Yang Facebook, YouTube, at TikTok. Mise. Dali sa. Okay raman kanimo. Hoy, dito gi-shout out pa kanito. Ay, batasan ba? Shout out ni Sir Lito. Thank you kayo. Follow siya, subscribe sa YouTube at TikTok. Shout out. Unyawag ta po na silang duha, Missy Lito. Ah, Missy Lito. Anga oy. Anga oy. Shout out you sir, ma'am. Shout out. Advance Merry Christmas ninyong tanan. Salamat Emmanuel. Follow kayo sa Motolab mo. Yung palit mo Gili, Motolab lang. Siring napita. Ang tagbenta supply. Ay Speedway di ay. Sa nabago naman ni ron dara si Sir. Follow and subscribe kayo. Ay mo kalimot ha. Vlogger ng Bohol. Shout out sa tanan. I love you all. Agay, follow mo gano'n ni Mama Idol. Bibi Yamaha, follow share, subscribe din sa iyang FB page, Ma'am Idol, ang iyang YouTube. Thank you so much, Ma'am. Salamat. Advance Merry Christmas. We love you guys. Dara guys, no? Kunti. Mura ka, Ma'am? Astig R6 astig kayo soy kayo nabilan si Zero kinainaisan nagmotor pod karako boleh sakay ka kuan man mo agad chat mo bayad nanti daw asa sila chat daw may replay kasi ganit mabula TV. LGTV Vlog. Hi, LGTV Vlog. See you soon. Pag binuotan na. LGTV Vlogs. Hello, shoutout po sa LG. LGTV. LGTV Vlogs. Hello po. Awesome 2024. Christmas, nagbayan tayo supply, Merry Christmas. Daphne LG, Merry Christmas. Ma'am Gitri, Merry Christmas. Mars TV, Merry Christmas. Mars TV, Merry Christmas. Race Moto Vlog, Merry Christmas. SM Vlog, Merry Christmas, no? Ma'am Orca Agripart at Kapesahit diya sa Agwala City. Carmen, Merry Christmas niyo tanan diya guys. Merry Christmas Bolo, Buskok. Shout out ni Grosdog kayo, no? Then Jipirak Construction Supply, Merry Christmas. Tanan-tanan kayo, no? Merry Christmas sa tanan. Bohol Bike, Merry Christmas. Shout out tayo, no? Bohol Bike sa Mitsubishi Taloto, Hyundai, CPG. Shout out. And the exam, shout out is MDI. Shout out, Merry Christmas. Thank you sa sponsor tayo, no? Sa sa Negoslo kasi wala mamount na itong budget. Salamat sa iyong pag-sponsor guys, no? Maybe next time na po gano'n. Then shout out po sa Lex Motor Gear, shout out po sa Speedway, you know? Thank you so much ni Emmanuel sa iyang chainsaw oil, no? Shout out sa Bohol Batalyon, no? Batalyon R15 dito sa Bohol. Shout out sa pangklase nyo, no? And shout out po, no? Sa RBRC ba to? Sa team ni Ma'am Orca diya sa Cebuan, Bohol kayo, no? Mindanao. Thank you so much guys. Merry Christmas. Natutuloy kayo, no? Peace out guys.
Oh, lagi way bayad. Isingan ni ma'am? Oh, gingging shout out ba daw kag Cebu? Oh, sige. Guys, shout out ni ma'am mo dong Cebu ato siyang ihatod sa upper, guys. Amping mama, sakay ma'am. Ma'am. Isingan ni ma'am. Amping niya. Oy, guys, ato ding ihatod si ma'am. Asa to? Asa yung nag-eskwela sa Baiso? Shout out ni ma'am. Salamat kayo, ma'am ha. Thank you Okay. po, kuya. Prayer ni guys no. Shout out ni Ma'am Jitli. Ato rin siyang ihatod. Kita na ko. Sige, thank you ma'am. Salamat. Bye-bye. Okay. Thank you. Tigo mo to dik. Today. Video tape. Hello, Shout out. guys. Ma'am Jitli. Good afternoon. Salamat kayo, ma'am. God bless. Amping ma'am. Bye. Ma'am, shout. Asaman ka pa dunong guys. Dali, disoro na ko kayo nag-vlog. Yeah, salamat kayo. Merry Christmas ni mo, mama. Merry Christmas Shout out po. ma'am ni Ma'am Kate, ma'am. Follow siya. Hi ma'am, Merry Christmas. Merry Christmas dia ma'am. Terus katedral humana ng tagsimba kayo na. Picture tayo. Hey ma'am, Merry Christmas ma'am. Asa inyo ma'am? Poblasyon, okay. Taga diri ay. Share your blessing guys ha. Dara. Okay. Mapalit ko imong balon ma'am. 100 na ng balon. Na dili lang ko mapalit ay ma'am, kinil na ma'am. Salamat kayo, sir. Okay, okay. Salamat ha. Okay. Okay. Isingan niyo ma'am. Marisa, shout out ni Marisa guys. Muli na ko ma'am, kung man ako simba. Salamat mama. Oh, good. Yes, smile. Salamat ni mo day ha. Pag binuta giskwela tayo sa kay grado. Okay na, pag binuta day ha. Okay, salamat ha. Yo guys, shout out rin sa partner, mga partner kayo no. Tara. Sila oh. Manimba sila guys oh, mga partner. Boss, ano may 20 mo to? Ano 20 kayo? Shout out diri sa Petron ngayon, magpatubil mo mga idol, pwede ra diri, hindi ko man yung misa. Naman man tagsimba. Napay last mass ron, simba na. Napay last mass, nya kar naman. First mass ma atong isimbahan. Napay last mass alas 10. Yan diri patubil ta diri. Shout out ni kan kayo no. Mega Tracking. Okay. Naan mo ibig? Salamat mama. Laro na gyud ni sir. Laro na gyud.
Okay, shout out rin kayo sa team battalion kayo from Bohol. Shout out ni Migo Deep. Shout out rin sa akong mga amigo rin kayo ginadaghanan doon. Oh. Shout out rin kayo sa Honda Click. 150 rider. Kadala ko naman doon. Kadala ka lingkong ka. Iba na ito ni Map. Siya ka na motosnapper, Rep. Emmanuel, shout out ni Emmanuel. Salamat kayo. Follow siya, subscribe. Emmanuel Wate, kinagahian sa Bohol. Justin Bieber ng Bohol. Emmanuel Wate, Wailain from Ubay. Ubay di. Luway Bohol. Ikap ta sa mga motor nga nindot nga mga shout out sa Yamaha kay no, R16. Ikap gyud ani no. Naikap naman tag kuan. Suzuki Rider nga 1000. Ikap na putag Yamaha. 500 no. Nas Mama Idol guys oh, Mama Idol. Balik kurun mo.